טעג אויף די מענטשהייט. איז שטייט אזוי, איז איז האלט מען דא, מען גייט ענדיגן יעצט די משנה וואס מען האט אנגעהויבן דף כ"ט, און דאס איז וועגן די זאכן וואס פרויען זענען חייב, פרויען זענען פטור, און ס'גייט גיין ווייטער צו די נעקסטע משנה די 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 נושא וועגן די חיובים און די פטור פון פרויען אין געוויסע מצוות. איז ווי אונז האלטן דא יעצט איז אז אונז האבן שוין אונז האבן שוין געזען ווי אזוי מען ווייסט אז פרויען זענען פטור פון מצות שהזמן גרמא, אונז ווייסן מיר פארוואס פרויען זענען חייב אין מצות שלא זמן גרמא, דאס האבן מיר discussed אין מורא'דיגע אריכות, און אונז ווייסן מיר אויכעט אז ס'דא דריי לאווין וואס פרויען זענען פטור, פרויען, א בת כהן, א כהנת, לכאורה א פרוי וואס האט חתונה געהאט מיט א כהן וואלט נאך געדארפט מרבה זיין, כ'ווייס נישט, אבער א כהנת איז מעג זיך מטמא זיין למת, און א בת ישראל איז פטור פון די לאווין פון שניידן די בארד און פאות, לא תקיפו און און לא תשחית פאת זקנך, די צוויי לאווין איז איסי קען מרבה זיין נאך א לאו. יעצט וואס איז זייער essential צו וואס מען האט געזען די גאנצע שמועס נעכטן ווען מען האט אנגעהויבן, איז אז ס'איז דא צוויי מאל וואס די תורה discuss ט די לאווין, איינמאל אין פרשת אמור ביי די כהנים, און איינמאל אין פרשת ראה מיין איך, איך מיין ס'איז פרשת ראה, און דאס איז לגבי אלע בני ישראל. דאס זענען די צוויי פלעצער, מארגן יידל, אפשר זאלסטו גיין ארום אז מען קען זען אז יידל קליין איז אנגעקומען שפעט. Everyone out אין YouTube. אזוי זעט ער אויס. Like and subscribe. איז איז ווי האלטן אונז? אז יא, אז אונז האבן נעכטן געזען אז ס'דא צוויי פרשות ווי די ענין פון שניידן די בארד און פאות ווערט discussed. און בעצם די שניידן די בארד און פאות איז אייביג discussed אין די קאנטעקסט פון grief. יא, וואס שטייט דארט? שטייט. ניין, נישט, I'm sorry. ניין, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. כ'מיש צאם. אונז האבן געזען אזוי, ס'שטייט צוויי מאל, שטייט טאקע, ס'שטייט אזוי. כ'דארף בעצם דא קוקן מיט א חומש. ס'שטייט די פרשה ביי בני אהרן, ביי כהנים שטייט אפאר זאכן וואס מ'טאר נישט טון. ער מעג זיך נישט שניידן די בארד און פאות, און ער מעג נישט ווען ער grieve ט אויף א מת מעג ער נישט פליקן די האר, און און זיי פלעגן פליקן האר און און קראצן, זיי מאכן זיך בלוטן, דאס איז ווי pain מענטשן self harm, איז דאס טאר מען נישט, איז דאס טאר מען נישט טון. יעצט די ביידע פון די זאכן שטייען ביי בני ישראל זיי טארן עס אויך נישט טון. איינמאל שטייט איין פרשה שטייט אז מען טאר זיך שניידן די בארד און פאות, איז ספר ויקרא, און נאכדעם אין א אנדערע פלאץ שטייט אז ביי grief אויך לא יקרחו קרחה לא ישרטו שרטת, ס'איז דא א חילוק אין די לשון, ביי בני אהרן שטייט לא ישרטו שרטת מ'טאר זיך נישט קראצן, און ביי און ביי בני ישראל שטייט לא תתגודדו, לא תתגודדו איז משמע מיט מיט instruments, מיט א מיט א מעסער, אז מ'מעג זיך נישט cut ן, יא. נעבעך געווען אויף די באס אין ארץ ישראל און איך האב געזען איינער אנגעשניטן איינער יא גרויסע דילעמא וואס טוט מען אזא זאך גייסט צו צו דעם מענטש זעסט איינער וואס איז אפגעשניטן אין pain איז פארווייטאגטע אויגן אויך. געב אים א gun. יעצט איז געווען שלומי, יעדער איינער אויף YouTube גיבט א נאמען, אין any case פיין איז יעצט איז יעצט איסי, איסי וויל, איסי גייט זאגן אזוי, אונז האמיר געזען נעכטן בנוגע די איסור פון בארד ופאות, מען לערנט ארויס גזירה שוות, ווי אזוי אונז ווייסן אז פרויען זענען פטור. יעצט איסי גייט מרבה זיין אז נישט נאר לא תקיפו און צו זיך שניידן די בארד און פאות זענען פרויען, מעגן פרויען, ס'נישט קיין פראבלעם א פרוי שניידט זיך די בארד און פאות, קרחה איז אויך נישט, איז א פרוי אויך נישט מצווה, דהיינו ביי א טויטע מענטש, די reaction, די grief פון א טויטע מענטש זיך רייסן די האר פון קאפ, דאס איז א פרוי פטור. איסי תנא אף בל יקרחו נשים פטורות. אפילו בל יקרחו איז פרויען זענען אויך פטור, מאי טעמא דאיסי? איז איז דא דריי טעמים, די גמרא'ס טעם, אביי געבט א טעם און רבא געבט א טעם. לאמיר זען, דאס איז די ערשטע טעם. מאי טעמא דאיסי וואס פטר'ט בל יקרחו? זאגט ער די דרש, דרש אויך בנים אתם לה' אלהיכם, לא תתגודדו. ס'שטייט בנים אתם לה' אלקיכם לא תתגודדו ולא לא תתגודדו ולא תשימו קרחה בין עיניכם למת כי עם קדוש אתם לה' אלקיכם. יא, וואס שטייט אין די פסוק? בנים אתם לה' אלקיכם לא תתגודדו, לא תתגודדו איז זיך שניידן, לא תשימו קרחה בין עיניכם למת דאס איז זיך רייסן די האר פון קאפ, כי עם קדוש אתם לה' אלקיכם. שטייט בנים, בנים אתם לה' אלקיכם, בנים ולא בנות. פיין. זאגט די גמרא, דו זאגסט בנים ובנות לקרחה, אתה אומר לקרחה, או אינו אלא לגדידה, ווער זאגט אז די בנים וואס מען רעדט דא פון גייט ארויף אויף די אויף די אויף די קרחה, אפשר גייט עס ארויף אויף די גדידה, ס'איז דא די צוויי זאכן אין די פסוק, יא? איין זאך איין זאך איז קרחה, קרחה איז זיך פליקן האר פון קאפ, און גדידה איז זיך cut ן פון pain, איז דו זאגסט ס'איז דא א פסוק בנים אתם לה' אלקיכם צו זאגן אז די זאך רעדט נאר פון בנים, אבער בנות האבן נישט די לאו. אונטן אויף ל"ה מען רעדט דא אז אונז האבן נעכטן געזען אז נאר די באדן פאות טאר מען נישט איז זענען פרויען פטור, אונז קומען דא זאגן איסי קומט זאגן אז אפילו די איסור פון זיך רייסן האר פון קאפ אויף פון grief אויף א מת, דאס זענען פרויען אויכעט פטור, זאגט די גמרא ווי ווייסטו ווייל שטייט בנים, בנים ולא בנות, זאגט די גמרא ווער זאגט בנים ולא בנות קומט ממעט זיין אז א פרוי מעג זיך יא רייסן האר פון קאפ, אפשר קומט זאגן אז א פרוי מעג יא זיך cut ן פון pain פאר א מת, דאס איז לא תתגודדו, זאגט די גמרא איך האב דא א פראבלעם, ווייל דער פסוק גיבט מיך א ריבוי און ס'גיבט מיך א מיעוט, ער גיבט מיך א מיעוט פון בנים ולא בנות, ער גיבט מיך א ריבוי פון עם קדוש אתה לה' אלקיך, א פרוי איז אויך אן עם קדוש, יא? איז כ'האב דא א ריבוי איך האב דא א מיעוט, איז דארף איך מרבה זיין איינס, איך דארף ממעט זיין די אנדערע, בין איך מרבה קרחה און איך בין ממעט און לא תתגודדו, זאגט די גמרא קענסט דאך פונקט אזוי טון פארקערט. זיי ממעט לא תתגודדו זיי מרבה קרחה, זאגט די גמרא, לא תתגודדו איז א ברייטערע איסור, און לא תתגודדו איז אויף די גאנצע גוף, זיך שניידן פון pain דאס איז אויף די גאנצע גוף, לא קרחה איז נאר ווי איז די האר, איז ממילא היות לא תתגודדו איז א ברייטערע לאו, עס include מער areas, מען קען עס מער עובר זיין איז מסתבר אז יעדער איינער איז עובר אין דעם, אבער עפעס איז נאר א שמאלערע איסור אזוי ווי קרחה, איז דאס איז ממעט נאר בנים ולא בנות. דאס איז די דאס איז די די שקלא וטריא. לאמיר גיין נאכאמאל. איסי תנא אף בל יקרחו נשים פטורות, מאי טעמא דאיסי? פארוואס זאגט ער אז בל יקרחו זיך רייסן די האר פון קאפ ביי א מת זענען פרויען פטורות אז זיי מעגן עס טון? מאי טעמא דאיסי? דרש הכא בנים אתם לה' אלקיכם לא תתגודדו ולא תשימו קרחה בין עיניכם למת כי עם קדוש אתה לה' אלקיך דאס איז די פסוק איז בנים ולא בנות לקרחה. אתה אומר לקרחה אינו אלא לגדידה, אפשר רעדט מען פון לא תתגודדו וואס מיינט זיך שניידן, כשאומר כי עם, דאס איז פון דעם איין מינוט לאמיר ענדיגן, כשאומר כי עם קדוש אתה לה' אלקיך הרי גדידה אמור, מה אני מקיים בנים ולא בנות לקרחה, זאג מיר מה ראו של רב איז א גדידה לא תזכרכו, און ווען מ'איז א גדידה שיש מקום שער ולא מקום שער, וואס איז נזכר שאין מקום שער. פיין. זאגט די גמרא ואימא בנים ולא בנות בין לקרחה ובין לגדידה, אפשר איז אזוי, סיי, איז דאך דא די צוויי זאכן אין די פרשה, אין די פסוק, גדידה, וואס דאס איז זיך שניידן, און קרחה וואס איז זיך רייסן האר פון קאפ. זאגט די גמרא, אפשר בנים ולא בנות קומט ממעט זיין אז ביידע פון די זאכן גייען נאר ארויף ביי מענער, איי וואס איז צו טון מיט די ריבוי פון עם קדוש, דאס רעדט פון ישרטו, וואס דאס איז זיך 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 קראצן ביז מען הייבט אן צו בלוטן, יא וואס דאס איז נישט גדידה מיט א מעסער, דאס איז זיך קראצן פון pain אויך ביז ס'הייבט אן צו בלוטן, דאס איז אויך א זאך וואס די גוים פלעגן טון אין די עבודה זרה, מען זעט עס ביי, איך האב נישט קיין טעות, ביי די נביאי הבעל, קען זיין איך האב א טעות אבער איך ווייס נישט. וואס קוקט מען דארט בנצי ברענג מיר די תנך דארט please. איז איז אין מלכים. אה יא ארי וואס שטייט? ווי נעמסטו די פסוק פון? ווי אין מלכים? מלכים אנהייב סוף מלכים א'. י"ח. יא. אה. אה יא, שטייט אזוי. ויקרא, ס'איז געווען די מעשה פון אליהו בהר הכרמל, יא די גרויסע די showdown. אליהו האט געהאט א פראבלעם מיט די נביאי הבעל. בעצם נביאי הבעל, די אידן האבן נישט געדינט די בעל ביז די צייטן פון אליהו הנביא. ביז ביז יענע צייטן, די אידן האבן געטון אסאך עבירות. אבער זיי האבן נישט געדינט עבודה זרה. meaning, זיי האבן געדינט עבודה זרה געוויסע תקופות, on and off. אבער אלס א כלל, אלס א collective, אחאב איז געווען אזוי, ס'איז געווען ירבעם בן נבט וואס האט מכתיר געווען כלל ישראל, ירבעם בן נבט. חטא וואס ער מאכט אין כלל ישראל, צו ער מאכט א עגל. בעיסיקלי, פארוואס ער האט געמאכט א עגל איז געווען א גאנצע שמועס. מורא'דיגע סיבה וואס ער האט געמאכט א עגל. ער האט געמאכט א עגל, איך מיין די פנימיות וואס ער האט געמאכט א עגל, ער האט געמאכט די עגל פאר political reason. מען האט נישט געוואלט אידן זאלן גיין צו די בית המקדש אין יהודה, אין ירושלים. האט ער געמאכט אין בית אל, וואס איז געווען א אנדערע מקום קדוש, וואס איז דארט געווען די מעשה פון יעקב אבינו מיט די לייטער מיט די זאך. און איז בית אל, דארט האט ער געמאכט די עגלי, די עגלי זהב, ער האט געמאכט צוויי עגלי זהב, און דאס איז געווען בעצם די בית המקדש, דארט איז אידן געקומען פאר הונדערטער יאר, און מען געקומען דארט ברענגען קרבנות מיט אלעם, איז פיין, אבער דאס איז געווען, די עגלים זענען געווען א בית המקדש פאר די אייבערשטער, איז די עגלים זענען געווען אזוי ווי ס'איז דא די כרובים אין די בית המקדש, איז געווען די עגלים, נישט קיין, אזוי ווי די עגל אין די מדבר בעצם, די עגל אין די מדבר איז זייער נישט מסתבר צו זאגן די אידן האבן געדינט די עגל אלס עבודה זרה, ס'איז נישט מסתבר פשוט אין די קאנטעקסט וואס מען רעדט דא. זאגן אלה אלהיך ישראל אשר הוציאוך מארץ מצרים, די עגל האט דאס געמאכט דריי מינוט צוריק, און דאן א שוטה. איז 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 פשטות אויך ס'איז געווען א געוויסע symbolism אז דאס איז דאס. כמובן איז אחאב, אחאב האט introduced עבודה זרה, זיין ווייב האט געהאט א שלעכטע ווייב, אחאב האט introduced עבודת הבעל, בעל איז געווען, ס'איז געווען אסאך בעל'ס, בעל צפון, בעל בעל פעור, יא, זיי זענען אלע בעל'ס, בעל'ס איז א קאנצעפט, בעל'ס איז, נישט יעצט אריין אין די גאנצע, אין די גאנצע Near Eastern mythology, אבער דאס איז בעל חדד, דאס איז די בעל פון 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 צור, איז דער בעל איז אחאב, אחאב האט געדינט די בעל. און ער גייט האט אריינגעברענגט א bunch נביאי הבעל זאל אויסלערנען ווי אזוי וויאזוי מען דינט בעל, און אליהו האט זיי נישט ליב געהאט, איז געווען די גאנצע מעשה פאר א קאמער יעדער קען די מעשה, איז בקיצור איז דארט שטייט אז זיי האבן געמאכט אז אליהו האט געזאגט אז עטס עס ברענגען די קרבן ערשט, און עטס עס ברענגען די קרבן ערשט און אויב עס קומט אראפ א פייער פון הימל דעמאלטס זענען ענק גערעכט, און למעשה מען האט געווארט א גאנצן טאג עס איז נישט געקומען גארנישט, און דארט אלס א reaction די frustration איז ויהי בצהריים. אויך ווייניג מאל איז דא humor אין תנך. נאך א שמועס פארוואס. איך האב נישט געטראפן. איז שטייט ויהי בצהריים ויהתל בהם אליהו. און אליהו האט אזוי חוזק געמאכט אויף זיי. ויאמר קראו בקול גדול, שרייטס העכער, כי אלהים הוא, ווייל ענקער גאט איז אוודאי איז ער א עכטער גאט, כי שיח והשיג לו, עפעס טוט ער יעצט וכי דרך לו, אפשר איז אויפן וועג, אולי ישן הוא, אפשר שלאפט ער, ויוקץ זיך צום אויפוועקן. קיצור דאס שרייען איז אפשר ווייט אוועק ביז עס קענען אנקומען צו איז ויקראו בקול גדול ויתגודדו כמשפטם, פסוק איז מדגיש אז ס'איז א גוי'אישע זאך, כמשפטם, אז זיי האבן מתגודד זיי האבן זיך געשניטן בחרבות וברמחים עד שפך דם עליהם, ביז עס האט זיך געגאסן בלוט פון זיי האבן זיי זיך געשניטן, אבער די פסוק איז מדגיש כמשפטם, ס'איז א גוי'אישע זאך, ס'איז נישט, ס'איז א מורא'דיגע צד, אבער דא אויך, כי עם קדוש, פארוואס מעג מען זיך נישט cut ן? פארוואס טאר מען זיך שניידן פון frustration? טארסט דיך נישט פארלירן, כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, א איד טוט נישט אזוי, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, anyway, איז דאס איז בכלים, ווייל דו זעסט בחרבות וברמחים, איז דאס איז לא תתגודדו, לא תתגודדו איז מיט א איז מיט א instrument, אבער לא ישרטו שרטת דאס איז מיט די פינגערס, דאס איז מיט די הענט, דאס איז זיכער איז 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 ווי זאל מען אריינקומען אין דעם? אז די גמרא זאגט אז אפשר בנים ולא בנות קומט ממעט זיין סיי קרחה און סיי לא תתגודדו. און וואס קומט עם קדוש מרבה צו זיין? עם קדוש קומט מרבה צו זיין לא ישרטו שרטת מיט די הענט. זאגט די גמרא, די גמרא, מען קען דאס נישט זאגן, ווייל ווייל קסבר איתא שריטה וגדידה אחת היא. ער האלט אז ביידע, סיי שריטה סיי גדידה, רעדן ביידע בין ביד בין בכלי, און ממילא איז עס איין זאך. איינס נוצט די תורה אזא לשון ביי כהנים נוצט די תורה א לשון פון שריטה און איינס ביי בני ישראל נוצט די תורה די לשון פון גדידה, פשוט די זעלבע זאך, ביידע זענען בין ביד בין בכלי. על כל פנים. קען ארויסלערנען אז די ס'איז דאך אסאך ערגער צו מאכן מיט א כלי. פארוואס? ס'איז מער aggressive. קען זאגן אז דאס איז מער primitive ממילא דאס איז ביידע זענען אסור. למעשה זענען ביידע אסור. די שאלה איז נאר צו ביידע זענען אסור פון איין פסוק אדער ביידע זענען אסור פון צוויי אנדערע פסוקים. על כל פנים, און וואס איז געווען אונזער, אונז האבן געזאגט אז איסי זאגט אז קרחה זענען פרויען פטור. ווי אזוי ווייס איך? זאגט די גמרא, ער לערנט זיך אויס אין בנים אתם לה' אלקיכם. זאגט די גמרא, אפשר, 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 איז דאך דא דארט לא תתגודדו. זאגט די גמרא אז אפשר גייט עס ארויף לא תתגודדו און נישט אויף קרחה, זאגט די גמרא איך קען נישט ווייל שטייט כי עם קדוש און עם קדוש איז א ריבוי. און דאס דארף איך פאר לא תתגודדו, זאגט די גמרא אפשר מאך פארקערט, זאגט די גמרא ניין, עס איז מסתבר אז לא תתגודדו איז א ברייטערע לאו ווייל עס איז אויך שלא במקום צער, ממילא איז עס איז אסר'ט עס מער מענטשן. פיין. און נאכדעם האבן מיר געהאט די איז די גמרא געוואלט זאגן אז זאל ממעט זיין בני בנים אתם בנים לבנות סיי לא תתגודדו און סיי קרחה און עם קדוש זאל מרבה זיין שריטה, די גמרא איסי האלט אז שריטה און גדידה איז איין זאך ממילא קענסטו נישט ממעט זיין. דאס איז די ערשטע טעם וואס אונז האבן פארוואס איסי איז ממעט קרחה. אביי אמר היינו טעמא דאיסי דגמר קרחה קרחה מבני אהרן. איסי לערנט קרחה קרחה, אונז האבן דאך געשמועסט אז עס שטייט די מעשה פון קרחה צוויי מאל, איינמאל ביי בני ישראל אין פרשת ראה, און איינמאל ביי, איך מיין פרשת, איך האלט מיין זאגן פרשת ראה, איך מיין ס'איז פרשת ראה, איז און איינמאל ביי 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 אנהייב פרשת אמור, איז ער נעמט ארויס די גזירה שוה, און בעצם די זעלבע שקלא וטריא וואס אונז האבן געזען נעכטן, מה להלן נשים פטורות אף כאן נשים פטורות, זאג מיר אי סבירא לן דכי כתיב קרא בכולהו ענינא, נישט די קרא בני ותעשה בקל וחומר, ואנא אמינא מה כאן משנה בין כתוב מצוות זהירות בני אהרן ובנות אהרן ישראל לא כל שכן, basically די זעלבע גזירה שוה ווי נעכטן, מ'קען אפילו ליינען ווייטער, זאג מיר אי לאו גזירה שוה ואני וצו גינין, זאג מיר אשרי אמר אבי זינין, basically וואס איז דער שקלא וטריא? שקלא וטריא איז די זעלבע שקלא וטריא ווי נעכטן, אז וואס? אז ער די שקלא וטריא גייט אזוי. ס'דא צוויי פרשות, א פרשה אין אנהייב פרשת אמור וואס רעדט צו בני אהרן, וואס זאגט בני אהרן טארן זיך נישט מטמא זיין למתים, זיי טארן זיך נישט פליקן די האר, זיי טארן זיך נישט self harm. יא? יעצט זאגט די גמרא, איך קען לערנען פון א קל וחומר, אזוי ווי דארט רעדט מען בני אהרן ולא בנות אהרן, איז אזוי דא אויך ווי שטייט דאס זעלבע ווארט קרחה, גזירה שווה קרחה קרחה, זאג איך אז בנות ישראל זענען פטור. זאגט די גמרא, ווער זאגט אז ווען מען רעדט פון קרחה רעדט מען נאך פון בני אהרן ובנות אהרן, אפשר בני אהרן ובנות אהרן קומט נאר ממעט זיין טומאה אז אז א כהנת מעג זיך מטמא זיין, אבער די רעסט פון די פרשה רעדט נישט פון דווקא בני אהרן ובנות אהרן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, פאר דעם האב איך א גזירה שווה, די גזירה שווה גופא, ס'איז דא איבעריגע ווארט קרחה, יא? ס'דא איבער, אה, איין מינוט, I'm sorry. זאגט די גמרא, און אויב ווילסטו קומען זאגן אז, אז, אויב ווילסטו מיך קומען זאגן אז קרחה, אז, אז קרחה, ניין, אויב, אונז האבן געפרעגט אזוי, וויאזוי ווייסט, אביי זאגט אזוי, וויאזוי ווייס איך אז א בנות ישראל האט נישט די לאו פון קרחה, זי מעג זיך פליקן די האר? זאגט די גמרא, ער לערנט עס ארויס פון א גזירה שווה, קרחה קרחה פון בנות אהרן. זאגט די גמרא, אויב דו האלטסט אז at that point אין די פרשה רעדט מען נאך פון פון בני אהרן ולבנות אהרן, לאז אפ די גזירה שווה. פארגעס פון די גזירה שווה. זאל נישט שטיין קרחה ביי ישראל. לאז אפ די גזירה שווה. און איך וועל זאגן. און איך וועל זאגן א קל וחומר, אויב א כהנת מעג, ווייל א כהנת האט דאך מער מצוות ווי סתם א איד, אויב א כהנת מעג, מעג מעג בנות ישראל זיכער, וואס דארפסטו די גזירה שווה? זאגט די גמרא, אן די גזירה שווה וואלט איך נישט געוואוסט אז at that point אין די פרשה רעדט מען נאך פון, meaning אזוי, ווי ווייס איך טאקע דאס אז אז א כהנת האט נישט די לאו, ווייל ס'דא איבעריגע קרחה, און איך זע אז די תורה זאגט אז איך וויל זאלסט עפעס דא לערנען, און וואס זאלסט לערנען? אלא מאי על כרחך רעדט מען דא בני אהרן מיט די בנות אהרן, צו קענען לערנען אויף דעם קרחה קרחה פאר גאנץ כלל ישראל. ס'איז אביסל confusing. לאמיר לאמיר קלאר מאכן. ס'שטייט קרחה קרחה. שטייט ביי כהנת קרחה, שטייט ביי אונז קרחה, ביי בנות ביי בנים אתם לה' אלהיכם. צוויי מאל קרחה, וואס דארף איך צו איז איז דאס א גזירה שווה? לערנט ער אזוי ווי דארט בני בנות בני אהרן מיט די בנות אהרן, דא אויך איז נאר נישט בנות ישראל. okay? זאגט די גמרא, ווער זאגט אז ווען מען רעדט פון קרחה ביי בני אהרן ולבנות אהרן רעדט מען נאך ממעט צו זיין בנות אהרן? אפשר נאר די ערשטע הלכה אין די פרשה איז ממעט פרויען, די רעסט איז פרויען און מענער גלייך. זאגט די גמרא, זאגט און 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 נישט נאר דעם, און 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 ווייל זאגט די גמרא, ס'איז מסתבר אזוי צו זאגן, ווייל אויב דו ווילסט, אויב דו האלטסט אז מען רעדט נאך פון פרויען at that point, דארף איך נישט קיין גזירה שווה בכלל. ווייל, ווייל איך וואלט עס געלערנט פון א קל וחומר. איך פיל ווי דו, אדער בין נישט? נו, דו ביסט צומישט. הע? דו ביסט צומישט. איך בין slightly צומישט. אבער ניין, איך וויל, לאמיר עס קלאר מאכן. ס'שטייט בני אהרן ולבנות אהרן. בני אהרן איז אנגענומען, ס'איז א קורצע די אנדערע זייט נישט געקענט. ס'שטייט בני אהרן ולבנות אהרן. בני אהרן ולבנות אהרן קומט זאגן אנהייב פרשת אמור אז כל מיני הלכות בעצם רעדט נאר פון כהנים און נישט פון כהנות. זאגט די גמרא איך לערן ארויס א גזירה שוה פון דארט אז בת ישראל מותר קרחה. זאגט די גמרא ווער זאגט אז קרחה רעדט נאך פון בני אהרן ולבנות אהרן? אפשר רעדט קרחה רעדט קרחה נישט בכלל פון פון בני אהרן ולבנות אהרן? און איך ווייס anyway מנהג אזוי ווייל ווען יא ווען קרחה רעדט יא העי, דאס איז די point. ווייל ווען קרחה רעדט פון בני אהרן ובנות אהרן דארף איך נישט קיין גזירה שווה. איך וואלט ווייס עס פון א קל וחומר. און basically ממה נפשך. דאס איז די גמרא. ממה נפשך. קרחה רעדט פון פון בני אהרן ובנות אהרן? אויב יא, דארף איך נישט קיין גזירה שווה. אויב נישט, קענסט האסט נישט וואס צו לערנען א גזירה שווה. יא. אויב מען רעדט נאך פון קרחה ביי פון דווקא מענער נישט פרויען. דעמאלטס דארף איך נישט קיין גזירה שווה, מאך א קל וחומר, אבער כהן איז זיכער בת ישראל, און אויב מען רעדט נישט, האסטו נישט וואס צו מאכן א קל וחומר, זאגט די גמרא, דאס גופא דארף איך א קל וחומר, ווייל איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו די פסוק רעדט דא פון א מאן אדער א פרוי, זע איך קרחה, איך זע דא קרחה, זע איך די תורה וויל איך זאל עפעס דא לערנען פון א פון בני אה, בני אהרן ולבנות אהרן, transfer איך די אלע הלכות, פארשטיי איך וואס שטייט די איבעריגע ווארט פון קרחה, זאגט די גמרא, אה, דאס איז די ווארט קרחה, כ'האף וואס זאלסטו מיט די קרחה. אויב די גאנצע סיבה ווי אזוי דו ווייסט אז בני אהרן ולא בנות אהרן אז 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 א בת ישראל אז אז די פרשה זאגט אז א בת כהן מעג זיך מעג קרחה ווייסטו פון די איבעריגע ווארט קרחה ווייל דאס קומט דאך אויסלערנען א גזירה שווה בת ישראל. כ'האב א ברייתא וואס טוט עפעס אנדערש מיט קרחה און דאס איז די ברייתא. וואס איז די ברייתא? זאגט די גמרא, אי משום גזירה שווה, מיבעי ליה, לכדתניא, לא יקרחו, דאס איז א ברייתא, א גרויסע לאנגע ברייתא, וואס רעדט פון די הלכות פון קרחה, לא יקרחו יכול, אז מען טאר נישט, מען טאר זיך נישט פליקן, יכול אפילו קרח ארבע וחמש כרכות לא יהא חייב אלא אחת, אויב איינער, אויב איינער רייסט זיך די האר פינף מאל, וואלט איך געוואלט מיינען אז נאר חייב אויף איין מאל, תלמוד לומר קרחה לחייב על כל אחת ואחת. בראשם, וואס לערן איך מיט די ווארט בראשם? מה תלמוד לומר לפי שנאמר לא תתגודדו ולא תשימו קרחה בין עיניכם למת, ס'שטייט לא תשימו קרחה בין עיניכם, צווישן אויגן, יכול לא חייב אלא בין עיניים, כ'וואלט געוואלט מיינען מ'איז נאר חייב אויף בין עיניים, מנין לרבות כל הראש, תלמוד לומר בראשם, לחייב על כל הראש כבין עיניים. ואין אלא כהנים שרובם רקודים מצוות ישראל מנלן, נאמר כאן קרחה ונאמר להלן קרחה, מה כאן חייב על כל קרחה וקרחה וחייב על הראש כבין עיניים, אבל להלן חייב על כל קרחה וקרחה וחייב על הראש כבין עיניים, ומה להלן על מת, אף כאן על מת. וואס זאגט די ברייתא? די ברייתא טוט דא אדורך די צוויי פרשות. ס'שטייט די קרחה פרשת אמור, ס'דא די קרחה די אנדערע קרחה וואס שטייט אין פרשת ראה, און די גמרא לערנט ארויס איינס צום צווייטן מיט קרחה קרחה. אין פרשת אמור זעה איך אז מ'רעדט נישט נאר צווישן די אויגן וואס שטייט דארט בראשם, אין פרשת אמור שטייט אויך די ווארט קרחה לחייב על כל קרחה וקרחה, אויף יעדע אויף יעדע יעדע מאל מען רייסט זיך די האר, און אין פרשת ראה שטייט אז מען רעדט דווקא פאר א טויטע מענטש, לערן איך ארויס אז די כהנים רעדט מען, לערן איך ארויס די גזירה שווה ביידע וועגן, יא? איך apply די דינים אז מען רעדט פון די גאנצע קאפ פרשת ראה, איך apply די דין אז מען רעדט פון די א מת צו פרשת אמור, און אזוי לערן איך ארויס אלע הלכות פון איינס צום צווייטן. דאס איז בעצם די function פון א גזירה שוה, אז צו לערנען די דינים וואס זענען קלאר אין איין פלאץ אויף א אנדערע פלאץ. זאגט די גמרא, זעסט אז דער קרחה קרחה טוט מען עפעס מיט דעם. דו זאגסט מיך אז ווי אזוי ווייס איך אז קרחה ביי פרשת אמור רעדט פון בני אהרן ובנות אהרן ווייל איך האב א איבעריגע גזירה שוה, און ממילא מוז איך עפעס לערנען מיט דעם, און על כרחך קומט עס מיך ממעט צו זיין בני אהרן ובנות אהרן אויך צו לערנען אז בנות ישראל מעגן קרחה. כ'האב שוין גענוצט די קרחה פאר אנדערע גזירה שוה. זאגט די גמרא ניין, אם כן נכתוב קרא קרח, מאי קרחה שמע מינה תרתי, וואס קען זאגן קרח, וואס זאגסטו קרחה, צו לערנען אלע זאכן, אלע גזירות שוות, אלע לימודים, טאקע די לימודים וואס מ'האט געלערנט אין די ברייתא, אויך די לימוד פון בני אהרן ולבנות אהרן, און ממילא האט מען א צווייטע וועג ווי אזוי איסי ווייסט אז בנות ישראל האבן נישט די לאו פון קרחה. אין short, וואס איז עס? ער לערנט ארויס קרחה קרחה פון בני אהרן ולבנות אהרן. און וויאזוי ווייס איך בני אהרן ולבנות אהרן רעדט נאך די פרשה פון דעם? ווייל אויב נישט איז קרחה איבעריג. נישט פונקט, קרח קרחה איז איבעריג. פארטיג. דאס איז די צווייטע לימוד ווי אזוי איסי ווייסט אז פרויען זענען האבן נישט די איסור פון קרחה. רבא אמר, היינו טעמא דאיסי דיליף בין עיניכם בתפילין. אה. ס'שטייט, וואס שטייט אין די פסוק? אונז האבן יעצט געזען די פסוק, די גמרא ברענגט דא אראפ די גאנצע פסוק, לא תתגודדו, בנים אתם לה' אלהיכם, לא תתגודדו ולא תשימו קרחה בין עיניכם למת. אה! לערנט ער ארויס בין עיניכם פון תפילין. אזוי ווי תפילין זענען פרויען פטור. רבא בר אהרן תלמיד דאס איז מה מה לא אנדערש פטירות, זיי קענען נישט פטירות. פיין, פערפעקט, בין עיניכם בין עיניכם. ביוטיפול. רבא מאי טעמא לא אמר כאביי? פארוואס זאגט רבא נישט די גזירה שוה פון קרחה קרחה פון בני אהרן ובני אהרן? זאגט די גמרא ווייל ער האט נישט ליב די קרח קרחה. די גזירה שוה נוצט מען פאר עפעס אנדערש, מילא איז עס איבעריג, מילא האסט נישט קיין ראיה אז דארט אין די פרשה רעדט מען נאך פון בני אהרן ובני אהרן, ממילא די גאנצע בנין איז צופאלן. יא אביי מוז דאך האבן די קרח קרחה, אויב נישט די גזירה שוה איבעריג. פיין ער האט נישט לא משמע ליה. אביי מאי טעמא לא אמר כרבא? אמר לך, תפילין גופייהו מהכא גמר לה, מה להלן מקום שעשו קרחה בגובה של ראש, אף כאן מקום הנחה בגובה הראש. ער זאגט, אביי זאגט, ווי אזוי קומט רבא לערנען אז אז וואס איז רבא'ס לימוד? שטייט בין עיניכם. איך לערן ארויס בין עיניכם מיט תפילין, אזוי ווי תפילין זענען פרויען פטור, אזוי meaning ער לערנט ארויס די דין פון תפילין פון, ער לערנט ארויס דין קרחה פון די דין פון תפילין. זאגט אביי איך האב עס נישט ליב, פארוואס? ווייל גאנץ הלכות תפילין לערן איך פון א גזירה שוה די אנדערע וועג. וויאזוי ווייס איך אז מען לייגט תפילין נישט דא, דא? איך לערן עס ארויף ווייל ווי קען מען פליקן האר? דא איז נישט דא א יוני בריאה חוץ אפשר איז דא איז גארנישט פון דעם רעדט מען, יא? וויאזוי ווייס איך אז די פסוק רעדט פון דא? ווייל דא איז שייך קרחה, דא דא וועט איינער אנכאפן זיין האר און ארויספליקן, און ממילא דא שטייט בין אזוי ווי בין עיניכם ביי קרחה ביי א טויטע מענטש ביי פליקן די האר רעדט מען דא, אזוי אויך תפילין לייגט מען דא. ממילא איז נישט מסתבר אז מען קומט יעצט ארויסלערנען די הלכה די אנדערע וועג, ארויסצולערנען צו פטר'ן פרויען פון קרחה דורך תפילין. לכאורה פארוואס נישט? בעצם קענסטו לערנען גזירה שווה ביידע וועגן, תוס' פרעגט עס, איך בין נישט קלאר די תירוץ. יא, על כל פנים איז אבער זאגט זאגט אביי איך וויל נישט דאס זאגן ווייל איך לערן די גזירה שווה די אנדערע וועג, דו זאגסט מיך די גזירה שווה זאל מיך ארויסלערנען א דין ביי קרחה פון תפילין, זאגט ער ניין פארקערט איך לערן ארויס הלכות תפילין פון קרחה פון די גזירה שווה, בעיסיקלי די גזירה שווה נוץ איך שוין, איך נוץ עס פאר הלכות תפילין נישט פאר הלכות קרחה. על כל פנים האבן מיר דריי מהלכים ווי אזוי איסי ווייסט אז פרויען האבן נישט די לאו פון לא תקיפו, איינס איז בנים אתם בנים לבנות, איינס איז קרחה קרחה, און איינס איז פון תפילין. זאגט די גמרא, לויט אביי און רבא וואס נוצן נישט בנים אתם לשם אלקיכם האבן זיי איבעריגע פסוק, וואס לערנען זיי פון בנים אתם, וואס די אתם, וואס די מיעוט, וואס די ריבוי, וואס רעדט מען פון דא פון בין לאביי בין לרבא, האי בנים אתם מאי דרשי ביה, וואס זאגן וואס דרש'נען זיי פון בנים אתם, מיבעי ליה לכדתניא, בנים אתם לשם אלקיכם, בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, אתם קרויים בנים. אין אתם נוהגים מנהג בנים, אין אתם קרויים בנים. פירסט דיך אויף ווי א קינד, איז דעמאלטס, איז דעמאלטס הייסט די בנים אתם לשם אלקיכם דברי רבי יהודה, ר' מאיר אומר ניין, בין כך בין בין כך אתם קרויים בנים. א איד הייסט אייביג בנים. די מורא'דיגע זאך צו לערנען עשרת ימי תשובה. אידן הייסן אייביג בנים. נישט קיין נפקא מינה, יא נוהג מנהג בנים, נישט נוהג מנהג בנים, בנים איז בנים, פארקערט, דאס איז די געדאנק פון בנים. דאס איז דער חילוק צווישן בנים און עבדים. ווי ווייסטו? עס שטייט, שטייט בנים זכרים. בנים זכרים המה זענען נארישע קינדער. זעסט אפילו וואס זענען נאריש, קינדער זענען זיי על כל פנים. ואומר, בנים לא אמון בם, קינדער וואס נישט דא קיין אמונה אין זיי. קינדער מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף זיי, זיי האבן נישט קיין, זיי האבן נישט קיין, זיי האבן נישט קיין loyalty. יא, נישט קיין loyal קינדער. ואומר זרע מרעים בנים משחיתים, פארדארבענע קינדער. זעסטו אז די אלע חברה הייסן בנים, על כל פנים, פארדארבענע קינד, קענסט זאגן וואס דו ווילסט, בנים זענען זיי, בנים אתם לה' אלהיכם, פארדארבן, נאריש, אלע זאכן יא, אבער למעשה זענען בנים. ואומר והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. אין א פלאץ וואס מען זאגט אז ענק זענען, meaning מענטשן וואס מען האט אויף זיי געזאגט אז לא עמי אתם, ענק זענען נישט מיין פאלק, מען וועט נאכאמאל זאגן אויף זיי, עס וועט צוריק קומען, זאל בעסער ווערן, זאל זיין בני אל חי. זאג מיר וואס דארף איך דיינע פסוקים, מאי ואומר, זאגט ער, וכי תימא סכלי דמקרי בני, מענטשן האבן נישט קיין שכל, אין אדם חוטא אלא אם כן נחש ברוח שטות, פיין, ער הייסט, אויב ס'איז ער באנארישט זיך אמאל, ער הייסט בנים, ווען ער איז נאריש, אבער א מזיד, כי לית ביה הימנותא, איינער וואס איז נישט קיין loyal, ער איז נישט grateful, ער איז נישט loyal, מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף אים. אפשר ער איז לא מקרי בנים ניין תא שמע ואומר בנים לא אמון בם אפילו איינער וואס איז א חיה און נישט loyal איז איז שלעכט אפילו אזא איינער וכי תימא כי לית ביה הימנותא הוא דמיקרי בנים אפשר איינער וואס איז נישט loyal איז נישט מקרי בנים אבער כי פלחי לעבודת כוכבים אבער אויב איז עובד עבודה זרה ער האט betrayed די אייבערשטער אויף אזא אופן איז דעמאלטס לא מקרי בנים תא שמע ואומר ניין זענען מיר בנים משחיתים אפילו פארדארבן. אפילו אויף אזא אופן זענען נאך אלץ בנים. וכי תימא בנים משחיתים הוא דמיקרי בני מעליא לא מיקרי, אז איינמאל זאלן הייסן בנים משחיתים ווערן זיי stuck, זיי בלייבן אייביג בנים משחיתים. תא שמע ואומר והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אחי, אז אידן זאלן צום סוף תשובה טון, צום סוף צוריק קומען, זאלן צום סוף נאכאמאל זיין בנים, זאלן זיין ראוי צו הייסן בנים, און אלץ וועט זיין מורא'דיג און יא. פיין. סמיכות, יעצט רעדט מען דא, די משנה איז וועגן עבודות אין די בית המקדש, אז די אלע עבודות גייען נאר אן ביי מענער און נישט ביי פרויען. רוב פון די משנה רעדט פון עבודות פון כהונה, דהיינו עבודות וואס כהנים טוען, אז א אז א כהנת קען נישט טון די עבודה, אבער די ערשטע צוויי זאכן אין די משנה, סמיכות און תנופות, רעדט פון די מענטש וואס ברענגט די קרבן. א מענטש וואס ברענגט א קרבן איז סומך אויף די קרבן. מאכט סמיכה, ברענגט א בהמה, מאכט סמיכה אויף די קרבן. נאכדעם וואס מ'איז מקטיר די קרבן, נעמט די כהן געוויסע זאכן פון די קרבן און ער מאכט תנופה מיט דעם, ער הייבט עס אויף. די כהן צוזאמען מיט די בעלים הייבן עס אויף צוזאמען. דאס איז תנופה. די צוויי עבודות ביי די מענטש וואס ברענגט די קרבן, די צוויי זאכן טוען נאר מענער נישט פרויען. סמיכה איז תנופות. די rest רעדט פון עבודת כהונה. הגשות איז א קרבן מנחה איז איינער ברענגט נישט קיין בהמה, ער ברענגט, ס'איז מעהל מיט oil צוזאמגעמישט מיט נאך פארשידענע ingredients, און דאס בעצם דארפסט יא צוזאממישן דארפסט נישט צוזאממישן הכוונה די process איז אז די כהן נעמט די כלי און ער לייגט עס לעבן די corner פון די מזבח, נאכדעם נעמט ער אראפ קמיצה מיט די האנט אזוי און ער ווארפט ארויף די קמיצה אויף די מזבח, יעצט די הגשה און די קמיצה, די הגשה איז ברענגען עס צו די corner פון די מזבח, און די קמיצה איז ארויפווארפן, די קמיצה איז די אקט פון קמיצה, און די הקטרה וואס דאס איז ארויפווארפן אויף די מזבח, די אלע עבודות קען א פרוי נישט טון. הגשות, הקמיצות והקטרות, יעצט הקטרות איז נישט נאר די, נישט נאר די הקטרה פון א מנחה, any הקטרה, any זאך וואס מען לייגט ארויף די מזבח, יעדע קרבן האט עפעס וואס מען לייגט ארויף די מזבח, קרבן עולה לייגט מען גאנצע זאך אויף די מזבח, אנדערע קרבנות לייגט מען נאר ארויף געוויסע חלבים און חלב מיט אנדערע זאכן מיט די insides לייגט מען ארויף אויף די מזבח, אבער על כל פנים ארויף לייגן אברים און פדרים אויף די מזבח דאס קען נישט א כהנת טון, דאס איז הקטרות. מליקות, יעדער ווייסט וואס מליקה איז, מליקה איז די שחיטה פון א עוף. הגבלות איז קבלת הדם, הזאות איז שפריצן די בלוט, די אלע זאכן איז נוהגין באנשים ולא בנשים. חוץ צוויי מאל דא תנופה, מנחת סוטה נזירה שאין מניפות, א נזירה מיט א סוטה זיי ברענגען זיי ברענגען א מנחה און זיי מאכן יא תנופה, א נזירה ברענגט א נארמאלע קרבן נישט נאר א מנחה, ניין נישט קיין מנחה, א נזירה ברענגט א נארמאלע קרבן, א געבוירענע איז די תנופה. מאכן ביי יא איז די די דאס איז די צוויי מאל וואס דא תנופה. פיין. זאגט די גמרא, וויאזוי ווייס איך די אלע זאכן? סמיכות, דכתיב דבר בני ישראל, וסמוך וסמך. מ'זאל מאכן סמיכה, בני ישראל סומכין ובנות ישראל סומכות. תנופות, דבר בני ישראל והניף, בני ישראל מניפין ובנות ישראל מניפות. הגשות, דאס איז ברענגען די די כלים מיט די מנחה צו די קרן המזבח, דכתיב וזאת תורת המנחה, הקרב אותה בני אהרן, בני אהרן ובנות אהרן. קמיצות, דכתיב הביאה בני אהרן, וקמץ, בני אהרן ובנות אהרן. הקטרות דכתיב והקטירו אותה בני אהרן, בני אהרן ובנות אהרן, דאס איז הקטרה, מקטיר זיין אויף די מזבח אלע פארשידענע זאכן וואס מ'איז מקטיר אויף די מזבח, מליקות דכתיב ומלק והקטיר, איתקש מליקה להקטרה, אונז האבן געזען אז הקטרה, אז א אז א כהנת טאר גארנישט לייגן אויף די מזבח, מ'איז מקיש מליקה צו הקטרה, ממילא קען זי נישט מאכן מליקה אויך נישט. הגבלות דאס איז מקבל זיין די בלוט, דכתיב והקריבו בני אהרן את הדם, והקריבו בני אהרן, אז בני אהרן זענען מקריב, און ואמר מר והקריבו זה קבלת הדם, איז בני אהרן ולא בנות אהרן. הזאות, הזאות מיינט שפריצן, יעצט הזאות מיינט נישט שפריצן די בלוט ביי יעדע קרבן פון א כלי, דאס הייסט זריקת הדם. so וואס איז א הזאה? ווען וואס וואס איז א אנדערע אופן פון הזאה? הזאה איז משמע אן אן בעצם אן א כלי. איז וואס איז די הזאה? איז ווען איז ווען איז דא הזאה? איז דא הזאה ביי פרה אדומה? איז דא הזאה אינעווענדיג יום כיפור למשל ביי די עבודה, יא אחת למעלה מיט די פינגער אחת למטה ושבע למטה, איז דא די שפריצן די בלוט, אדער אויף די אדער אויף די קרנות המזבח הפנימי וואס דארט אויכעט, על כל פנים איז דאס איז אזוי, זאגט ער אזוי, פרה אדומה קען נישט זיין ווייל פרה אדומה איז נאר מיט די סתם א כהן טאר עס נישט טון, נאר די סגן כהן כהן גדול מעג מאכן די פרייז פון א פרה אדומה. יום כיפור דארף מען אפילו נישט ממעט זיין ווייל נאר די כהן גדול קען עס טון anyway, so מ'דארף ווייטער נישט ממעט זיין א פרוי. וואס אנדערע זאך קען הייסן הזאה? ס'דא צוויי קרבנות וואס מ'ברענגט אינעווענדיג אין אין די אין די קודש אין אין די היכל חוץ פון יום כיפור. אויב די סנהדרין, יא די סופרים קאורט basically, די לשכת אין די לשכת עורכי מאכט א mistake, זיי האבן עפעס וואס איז עפעס איז דא כרת, זיי מאכן א mistake, זיי זאגן אויף א געוויסע חלב אז ס'איז מותר, און למעשה איז עס אסור, עס איז א mistake וואס ס'איז געווען בשוגג, זיי האבן נישט געוואוסט, אבער ווען זיי מאכן א mistake איז פשט אז ס'איז דא א mistake אין די law, ס'איז נישט סתם א רב מאכט א mistake, א רב מאכט א mistake איז דארף דער וואס האט אים געפאלגט דארף ברענגען א קרבן חטאת, אבער דא דאס איז א. כלל ישראל דארף א כפרה, ברענגט מען א special קרבן, דאס הייסט א פר העלם דבר, מען ברענגט א קי, נארמאל א קרבן חטאת איז א איז א איז א ציגעלע א נקבה, דא ברענגט מען א קי, און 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 א נארמאלע בהמה איז נאר מזבח החיצון, דא דאס ברענגט מען אריין די בלוט אינעווענדיג ווייל עס דארף א עקסטערע כפרה, איז דא א כהן משיח, א פר כהן משיח איז ווען דער כהן גדול טוט א עבירה, דער כהן גדול איז עובר א עבירה בשוגג, ווייל ער האט זיך מורה היתר געווען עבירה meaning ער האט געהאט א שאלה, דער כהן גדול האט געהאט ביי זיך א שאלה אין הלכות חלב צו ס'איז מותר צו ס'איז אסור, און ער האט גע'פסק'נט פאר זיך אז ס'איז מותר, און למעשה איז געווען אסור, איז ער דארף אויך א גרעסערע כפרה ווי א נארמאלע מענטש, ווייל ער איז נישט קיין private citizen, יא, ער איז א, ער דארף א גרעסערע כפרה, איז אויך דאס ברענגט מען אריין inside אין די קודש אין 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 די היכל, איז האט די גמרא א צד אז די הזאת מיינט דאס, הזאת די היכל, אי די פרה, אלעזר כתיב בה. פיין, איז אפילו א נארמאלע כהן טאר אויך נישט, אי די פנים איז א כהן משיח כתיב בה, דארט שטייט אז נאר א כהן, נאר נאר א נאר די כהן גדול קען מאכן די process, ער דארף ברענגען זיין אייגענע קרבן ווען ס'קומט צו די זאך, און א פר העלם דבר אויך. זיי מנא און הזאה דבן עוף, א עוף איז נישט אין א כלי, די זריקת הדם פון א עוף איז מ'נעמט די עוף צו די מזבח, מ'קוועטשט אויס די בלוט אויף די מזבח, ס'איז נישט, מ'נעמט עס נישט אריין, מ'נעמט נישט די בלוט אריין אין א כלי, מ'שפריצט עס גלייך פון די, פון די, פון די עוף. איז, איז, זאגט די גמרא הזאה פון א בן עוף. דאתיא בקל וחומר, ווי ווייס איך? כ'האב נישט קיין פסוק בני אהרן ולבנות אהרן, נאר איך האב א קל וחומר, מבן צאן. מה בן צאן שלא קבע לכהן לשחיטתו, קבע לכהן להזאתו. אזוי ווי א, א. די הלכה איז אז א בהמה, בן צאן, קען יעדער שעכטן, אפילו א פרוי אויך, אפילו א ישראל, די עיקר דגוש דא איז אויף א ישראל, א ישראל מעג שעכטן א ישראל מעג שעכטן any זיין קרבן, די קרבן וואס ער ברענגט, איז די קרבן וואס ער ברענגט קען ער שעכטן, אבער שפריצן קען ער נישט, ווייל דאס דארף נאר זיין א כהן, עס דארף נאר זיין א מאן, ווייל הקריבו זה קבלת הדם, איז איינע פון די עבודות, איז. איז איז עבודת הדם קען נאר זיין ביי בהמה מיט א כהן און ולא ולא כהנת אפילו די שחיטה נישט, איז דא א עוף וואס זיין שחיטה דארף דארף דהיינו די מליקה קען נאר זיין בכהן און ביי דווקא א בן כהן איז קל וחומר אז די זריקה זאל מען קלערן ס'איז קל וחומר. מה בן צאן שלא קבל לכהן לשחיטתו קבל לכהן להזאתו, בן עוף שקבל לכהן למליקתו, אינו דין שקבל לכהן להזאתו, ממילא הזאה פון א עוף קען נאר זיין ביי א בני אהרן ולבני זיין. חוץ ממלכת סוטה ונזירה, אמר ליה רב אלעזר לרבי יאשיה דדריה, ס'איז געווען די אלטע רבי יאשיה און די יונגע רבי יאשיה, איז רב אלעזר האט געזאגט פאר די יונגע רבי יאשיה דדריה פון זיין דור, לא תיתיב אכרעך זעץ דיך נישט אוועק, עד דאמרת לי להאי שמעתא, ביז דו זאגסט מיך די זאך, מנין למרחץ סוטה שטעונה תנופה? וויאזוי ווייס איך אז ס'איז תנופה? זאגט די גמרא מנא למיגב כתיב, והיינו בזמן מרחץ, שטייט אויף אין די פסוק. אז ניין, זאגט ער, ווי ווייס איך, אלא תנופה בבעלים מנלן. ווי ווייסטו אייביג אז מ'דארף האבן תנופה בבעלים? אז יעדע מאל מ'ברענגט א קרבן אז אז אז. אז די אז אז די די תנופה פון די תנופה פון די סוטה שטייט תנופה, כ'בין מסכים שטייט תנופה, אבער ווער זאגט אז די תנופה רעדט פון די סוטה מאכן די תנופה, אפשר רעדט מען פון די כהן מאכן די תנופה, דאס איז דא די צוויי פירות, זיי ביידע טוען עס צוזאמען, די כהן זי האלט עס, די כהן לייגט זיין הענט אונטער איר הענט און זיי הייבן עס אויף צוזאמען. וויאזוי ווייס איך? אפשר נאר דער כהן זאל מאכן תנופה, ווער זאגט אז זי דארף אויך מאכן תנופה? עשי יד יד מיט שלמים, כתיב הכא ולקח כהן מיד האשה, דער כהן נעמט עס פון זיין האנט, פון די פרוי'ס האנט, וכתיב התם ידיו תביאינה, מה כאן כהן אף להלן כהן, מה להלן בעלים אף כאן בעלים, דארט ביי שלמים שטייט אז דער מענטש זאל עס ברענגען, פיין, הא כיצד, כהן מכניס ידו תחת יד בעלים ומרים. אשכנ סוטה נזירים מנלן, אז ס'איז כף כף מסוטה, מ'לערנט ארויס די לימוד ס'שטייט דארט אז אז אז. ס'שטייט א פסוק, ס'שטייט כף די האנט, שטייט די זעלבע לשון ביי סוטה און די זעלבע לשון ביי נזיר, לערן איך ארויס אז א נזיר דארף אויך מאכן תנופה פון סוטה, סוטה לערן איך ארויס פון שלמים אז די בעלים דארף מאכן תנופה, שלמים לערן איך ארויס תנופה פון סוטה אז מען מאכט תנופה יעדע מאל. פיין. נאך איינס אדער צוויי בלאט קאנפיוזינג.